nukulia kwa. Au alibi kama mramu. Alibi kama wewe. Sawa ngoma vile. Sawa ngoma Kilela moya, kilela moya, kilela moya, kilela moya, kilela moya, kilela moya.
shabala ba go bane batho ba modimo ba nyaka ga ba kreye selo ba khalabe ba mpontša gore ke ye ka lapeng la motho a timetseng ke ye go phetha taelo e rileng ka morago ga go phetha taelo ke tšee balapa ke ye go nyaka le bona ke re ga ke thoma ke ya go nyaka ke nyakele kgausu pele fela balapa ba rie mokgwa wa mahlatswa leselo a go phasa a go bula ditsela gobane motho o le monyakang o tlemilwe ka ditlhare o tšere ke batho a se motho a ditimeletseng ka boyena ke motho o se a tšereng ke batho re tshwanetse re mmafolole ka gare ga batho ba ileng gore ba mo tšeri gore re tle re kgone go mo kry-a re kgone go tseba re ge re nyakela kae re kgone go tšea re tle re kgone gore a tle ka gare ga lapa bothata bo bogolo ke gore ba mo rerela lehu fela badimo ba gabo ba bonala ba mo šireleditše ka la bobedi ke tlo romela batho kua gae go tlo ba le ditaelo tse ba yang go di pheta la bone goba la botlhano go tshwanetse go tsamaya go ye go nyakiwa re yeng go nyakana le motho ga bo rena motho ga a timetse a swane le kgogo mo e leng gore re ka napara semošale morago leberekile mmereko mo botse go tla mo go tla go nyakana le motho wa gabo lena ge re ka nyaka re tiišitše go tlo ba le se re tlong go se kry-a ke tlo le thuša lapa le a tlileng ka gare ga lona le na le bothata jona ba ba beng ba monoša bona go be go ne le morero wa gore ga a fetša go bonwa ba mo timetse kgopolo gore ba kgone go mo tšea ba ye go itirela boithatelo ka ene ke tlo le thuša ke le bontšhe gore ge re ya go nyaka re o bereka one re tle re fetseng re kry-a motho o wa gaborena lenkoila kere ya ka la bobedi ke tlo romela batho go ne se batlong go se bereka la bone go ba la botlhano re ya tsamaya re ya go nyaka ke a leboga ke na le bagešoši ba ka mo ba e leng gore ba lla ke kole botlhoko kudu ge ke bona bagalabe ba mpontšha se se ya lla itswa ka lapeng la gabo a raka ke baloi a raka ke dilo tše a di bonang ka gae a raka ke melemo e ntšhi e leng bona ka gare ga lapa ke kole botlhoko kudu ge ke bolela le bagalabe mo ba mpotša ba re ka lapeng la gabo sese go na le bothata bo bogolo ba gore phoofolo e ketimang ka mola e te thaile ka leina la mogalabe sese o kae sese a botho wa šetšeng ka gae o kae ke malome ka mo ke malome ka mo kancane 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 kancane
nu re phela boima re phela le dira re phela le batho ba ba kgonang gore ba re ganetse re phela ka gare ga malapa ga borena batswadi ba rena ba re agala malapa ga boima ba bereka ka thata ge re tshwanetse go dula ka gare ga ona go tsoga diphoofolo tse di re rakang ka gare ga lapa mmagorena tate malome ke tlo le thuša fela lapa la gabo lena badimo ba re ge ke ya go nyaka ke tetlameri go le gabotse gobane lapeng lela ge ke lebeletše ke bona nto e leng gore e ya bolaya ga e bapale a bute o dutse ka gare ga lapa lela le e leng gore ga ke le lebeletše le ketima ke noga le ketima ke pholometse ba nyaka go bona ba thebola ka gare ga lona ba nyaka go bona go tsoga tlhakatlhakano ya gore bana ba motho ba seke ba kwana go ketima moleko mogolo o rakileng mme ka gare ga lapa mme o bo o bonang ka mogae ka mogae ile a re ke rometse bosigo ka bona motho a mpontsentse ka thotsho ka o sana le ka se ka robana ko a ene o na le motlhale mo go kima wa noga and then ke utlwa le ka re batho ba bolela ka ke fole ya motleteng ke lebelela ka motho ka moreng tsamaile ge a jarateng ke lebelela gore ka bona sekgale ke utlwa le lebatsi la bolega ke kgone go nna 7 days ke sa robane lebelela modimane go na le ntse kare ke ore o noga ore o hoba ka re hoba ka dimpa ke ke nagane gore ke noga ela ke bone motlhala yona ngwana ko ga yena sala e bona motlhaleng then gore sala o na le motlhala wa phoofolo o ka re gore le setholwane sala se bona mo nagae and then mo kgweding ya jarata o na le dipheta tse di emetsweng tse ntšhile ka botsisa ena kwa sekgala nna are nthumele are thumanye le bone are thumele le bone are gare batša lesome Tsoga.
yena o bone jwang tate ditholwane tšeo di bone noga ye o e bone papa go lebo mpatamele motswadi aka Yes. o di bone tate o bone tše ntši ke dumelelana le wena gobane badimo ba mpotša gore ke sepele ke ye ka lapeng le la ga botate ke ye go thuša botate ka lapeng le la ga botate go na le bothata bo bogolo ba noga ye e sepelang go na le bothata bo bogolo ba phoofolo e phelang ka godimo ga ntlo go na le bothata bo bogolo ba gore ba nyaka go bona lapa le le tswalela empa fela papa wa ba palela ka re badimo ba ga bo ba strong bakgalabe ba mphapolela go ba re lapa le la bogale baloi ba dithietse lona ba tsena ka mokgwa ba nyakang ba itirela ka mokgwa ba nyakang ba tlhamile dithokolositše e lego gore morero wa tsona ke go ephepa ka bana ba ka gae di a ba tšhilafatša di ba ria gore batho ba ba bolela gampe di ba ria gore ba seke ba ba letše dibotse di ba ria gore ka molagare ga lapa lela go seke go ba le boroko ge ba le ba robetse go nelelo tše di ba satlelang ka gare ga lapa la ga bo bona ke boletše polelo ka re batswadi ba re agetše motse ga bohloko empa le kgono rena re le bana re palela ke go dula ka gare ga lapa la batswadi ba rena ka lebaka la motho mongwe o moso ka lebaka la batho ba ileng gore re ba bitša ba gabo rena ka lebaka la batho ba rileng ge re lela sentšeng re lle re lebeletše bona le gonne re ya go bala re gobatša ke bona taba tša lapa le papa go lebo badimo ba re ge ke ya ka kua lapeng lela ke seke ka tsena mola ke a itung gobane mola ke a itung gone moleko o beilweng o tshwanetse go ya ka lapeng lela o dietšankedi wele o tshele terata wa e santse o tshele terata wa tsena fela le ditlhare mola ga di sa bereka phoofolo e leng ka mola gare ga lapa lela e phetse ka mola sebaka bothata bo bogolo ba thokolosi e leng ka mola e šetse dipitša ka maina a badimo ba ka mola gare ga lapa lela medimo ya ga bo bona ditukwaneng ga ba phasa ga ba sa bolana le badimo ba ga bo bona ba bolana le dira ya ba kwala tše di botse gomme di a boa di a tswalela re ya go bereka motho re ya go tsena ka mola gare ga lapa lela re ye go lwantšhana le dilo tše di leng ka mola gare ga motsone baloi ba ka se bie dilo ka mola gare ga motse re ya go dintšhallo tše re di bušetse morago go beng ba tsoma kokole santse le ba le bophelo bophelong ba lena ga le tlo kgona go sepela dingaka le tlhapa le ge e le ge le tlaiša ke batho re tshwanetse gore re ye skitong drag motho ga e le gore ba rubatše tokološi a e kry-e mpeteng wa gage ke mo le tlo lokang gobane mogala bo wa sokola mogala bo wa sokola dilo tse gongwe di šetše le ena ma abuti na bophelo bo boleng ka kua gae ga se bona gonke le dikgaekgae tše dišo o tšhabile ka gae ga a sa kgona go dula ka gae ga a santse a dula ka gare ga lapa dilo tše di dia moetela di molega ka ditotšhe ye nngwe e ketima godimo ga ntlo e šišila sekanoga Erga mmere wa nna le mmerekonyana so mmereko to fela right ho tla le dimo le leng lo fitla fela senya ya ke gore bontšha re modimo a leng ka mola se modimo wa ka botse ke motho o ba nnaileng ka mola gare ga lapa lela ga e tla o tla ka tshenyo o le bušetša morago ba lebakela dilo tša gore di phela di ntšha tšhelete ka mola gare ga lapa le berekela morago ga le bereke le ya pele ke tlo tla ka mola ka mantaga ke tlo tla ka mola ka mantaga ke tlo berekana le melemo e leng ka mola gare ga lapa lela gobane dilo tše di rile ke bana ke etsa mantaga e fa mama ka mo papa go lena a go no re ka mmerekela gobane thokolosi e leng ka mola gae e sepela le tsona koloitše ge e santse mmerekele ya thoga re tšea tšhelete re lokiša mola ge e santse e bereke go tla sekoloto re tšea tšhelete re thiba mola ga kgwedi e fela ga o le seng no bomagolo a re tšeng dipheko re ye lapeng le antane re yang go ntšha moleko o leng ka mo gare ga lapane tate o ka re o nyaka go bolela ka fa ke nyaka go botsisa ile wa ba le motho go nna go bušu ka thefotlo motho o ile ke mo kry-a ke mmeta
nkare ile ka tawar ka mo feleletsa na ya re ke mbusoro lebitselo ke ba mo hanne ka lebitso ba mo potsa re ena o tlhamotse mothana so ya re ke nya go lla taba ding ba re na ena ke betsa setholwana ya bo betsa setholwana gobane ditholwane tse di ka ka mola gare ga lapa so ditholwane di a phela ka mola gare ga lapa leo ele ba mpotsa ba rao tse nthusa tlo di bona so ka boa ka kra motho mo gate ke mmulela motho lo tlo gate lo ga re thusa ke motho a phokolo wa wena mo lapeng e ke motsa ke bolelle ena wa lona a le ke re bothata ke ngara a re o phasa go gate mo botsa go papa ena a se ena a dole una ka ha no lapa le le bothata ya no kuno strong ya le ne bothata fela ga bona molato ke tlo leka ka mogong ka gonang ke ya go le thusa a ke tlo ba patadisa ke ya go ba thusa ba tlatle ba leboga ka morago ka re ga ba ne selo tšhelete ya bona e kere ke balong ya a re leboge manta ga re ya go ba thusa dilo tse di rile ke batho ba family and ba di rile ka bogo ba nyaka gore family e tle tshwenyega so ke tlo ya go bereka gore le bona nke ba ko bohloko bo ba galabe ba ba bokwileng ya ya mara ga o shwa teng ke tshwa ke ba betsa ntse itele e thele go file ka ipuso le itele eng o le go efe ka gona gore nne ke pya go ba mpia ye ne morero ge o ka bona o se nekatse mara o tshwenya ke katse tšatši le lengwe ka tsela o e bona ga mangmang o tsebe gore mo go ne bothata o tsebile mo bothata ba ka go tswang mona tabe mo ya ntshara tilane ya ka 1992 ya papa e se le mbolo papa ne le nyale lo ya na le le paka o fe so re tsere di o tsara di ba ka ma ha go ka mo di bethe ke moya ya mara ka tiro tlo ka nna ke tswa ka muntu ke le go le moshiri fela o sa selo mo shilo ka bitsa mama ka mmontsha ka 1998 ka di after shilo lo ka mama bampiza bare mau butso di tsa papa di fele tsa papa di fele na na 92 le 98 ke kholela ite di ke zilo tsa papa di tsa ka fota ya ba di tshumi papa o left ntšele bona re ye ka mola ke nyakwa go bolela le bona ya ke nyaka go ya ka mola go bolela le bona magalesho ke bona ngaka shi ke ya moleboga ke bona ngaka shi ke bina re bina le yona ke a leboga ngaka ke leboga thata ge le tlile ga mmogo le mangaka a mang a leng gona mo ke lebogile kudu o ka re go sa tsena sekereke mo ba tlo bua beketlang allright ga gona molato gona go ra gore jale nna ke lebogile kudu ke leboga lena go sasa re ya go bina magatla ga makopo nkedi re ya dime merope Bashley ba re ba kgopela le tlhokomeleng merope ba kgopela Kinton Bashley merope le tja ke lena le santse e tlhokomele ke lena ga le tloga mo le batho ba namela dibase tšea meropa le e tlhokomeleng ga le fitlha kua fološa meropa le go e bea mo le robalang ka gore nto ke mmereko go robala mo bea moropa mo ge mosadi ya go rata santse ya go rate le mmereko go berekang ke lebogile kudu setšhaba sa gašo modimo a le fe mahlatse le matlhogonono opela mashabela le bitše ba ka gae ke nyako bolela le bagalabe ba laganyang